Гьакимияс къуддиса сирругьу тахмисалда хъвалебги, والاستماع بهم للوعظ قد تركت, гъодинаб жо инсанас ккведал хӀарамаб жо вагӀзаялъухъ гӀенеккиги гӀадамаз тулила. Нуца халабе сагӀатазухъ киноялъухъ балайла. Бокьараб русу бусанани берциналаса берцинаб, кӀуделаса кӀудияб телевизор буго гӀемерисезул рукъоб. 99 проценталъул рукъоб. КӀуделаса кӀудиябха. Къуялъги сурдуялъги биччалаги рукъзалги рукӀула чанги щведал чӀезе буго цеб жугьин абизе ккараб, кӀиго чи гаргадилевги биччан букӀулеб. Нуца халабе гьанже. Гъолъухъ гӀенеккичиясе сагӀатаз бугониги чӀалгӀуларо. Рузман къуялъ гьабула 15 минуталаса 20 минуталеб бахъанани ахӀдезе лъугьула. Гьеб ккола къасават. Гьеб ккола нилъер диналдехун гьечӀеб къас рукьи. Гьелъ гъов хвалил мехтел гъов чиясда тӀаде бачӀараб махалъ, гъов вукӀизе вуго гьанив машгиталаса лъутулев гӀадин, дов малаикасдаса лъутулев, дуниял, дун туге, дун виччаге, вере, доб буцӀцӀи, доб досие кье, вере, доб кӀучуге бичизе, доб, гъоб, гъоб цуяб. Нижехъ цӀалулев цо мутагӀил вукӀана авалалда, дов тӀуцай вукӀана дараби ричулев чи, Москвалде хьвадулев нус азар-азар бусун дараби русизе. Жакъа Махачкаласа гӀебеде имамлъи жо гьабулев вугев. Гъос нижеда бицана жив доб дуниялалде гъуртлъе лъугьун вугев замания, жиги цинги цӀализегӀанго, динияб бичӀчӀи щвезегӀанго, жив радалисала вахъуланила бусадургӀалдаги гӀодукӀун, жинцаго жиндаго абуланила: «Два коробка туда, три коробка сюда», – ин абун. Дуниял чияс гьабизе ккола, амма гъоб рекӀелъе чиясул лъугьине тезе бегьулар, лъугьанани долъ, рухӀ бахъулъги гъов чи лъугьула гаргадизе: «Три коробка туда, два коробка сюда», – ин абун. Гьел дуниял гьабулев вугониги, кидаго чи Аллагь рехсулев вукӀи. Гьел хъвадулев ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Аль-Буруджул Мушайядатала, цинги чӀехӀиял вализабасан бицулеб къиса, жинда минаялда чи вихьанила чанго азарго динар-диргьамалъе даран гьабурав лахӀзаталъ ракӀ Аллагьасдаса гъафуллъичӀев, хӀарамалда жанивги чи вихьанила КагӀбаялда мугъги цун гӀадамазул гӀарац бикъулевги. Гьел кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца нилъер батӀин Аллагьасде тезе хӀаракат бахъулелъун, нилъеца гъоб нилъеда жаниб биччараб замане, жаниб биччараб замане, жаниб биччараб заманелъ рес гьечӀо гъолъ нилъ ахиралда гӀодор ккезаричӀого. Лъалареб жо бугеб гьаниса? Гьеб буго жакъа нилъеца цӀунизе кколеб жо. Гьелъ дуниял гьабулев чиясдехун гьари бу: «Ле, дир диналъул вац, дуца дуниял гьабе, мун гьелдаса нахъ чӀвалев чи дун гуро, амма лъай тӀалаб гьабе». Жагьил чиясда жиндирго напс нухда бачун бажаруларо. Кин гъос мехтарав хьвагӀелев чи гӀадин ине вугев гъос мугъзада гьирги баччулев, баччизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе къварагӀараб жо. Нижеда цохӀо Аллагьас тӀад гьабураб жо бу, нижеца нужее лъай кье. Къиямасеб къуялъ нижедасан гьеб тӀалабги гьабизе вуще, 25 суналъ ниж цӀалулел заманиялъ исламалъул цӀаравда квараб нафакъаги гьабги добги дие хӀалаллъизе ккеларищ? Дие рес гьечӀо нужее гъо бицичӀого, нужее букьаниги букьичӀониги. Дида тӀад бугеб гьи рес гьечӀо дица нужехъе кьечӀого, къиямасеб къоялъ нуца дир чухъа кквечӀого букӀизе, дуниялги сверан ас, амма ас малъичӀо абун. Нуца малъулеб бу, амма нуж хӀалица тӀамизе дихъе ихтияр гьечӀо. Букьани гьабе нуцагъо, букьани гьабуге нуцагъо, гьеб нужер жив-живасул иш буго. Аллагьас Къуръаналда аварагасул хӀакъалъулъ абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «ولست عليهم بمصيطر», мун гьезда тӀад хӀал гьабун, гьел тӀамизе тарав гьечӀин абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо.